Mah le mah a that awmi Khristian hi van ah a kai pei maw tiin sut sehla, mi tam sawn ih sim dingmi cu a kai lo ding, hell ah a tla ko ding. Asile midang a thattu Khristian hi teh van ah a kai pei maw? Tulaifang ih kan Kawlram buainak siseh, leilung tlun pumpuluk ih kap thah awknak Israel, USA, Iran, Ukraine, Russia, leilung tlun mun tampi kap that awknak pawl hi teh ziangtin kan ruat si len? Kan Kawlram thu kan zor, kanmah Laimi dinhmun tein tu ah leilung tlun mun tinkim ih Laimi pawl khal in mi thah awknak, do awknak ding hrangah sumpai in a phunphun in kan rak thopat awk, kan bawm awk. A ruang bik cu Kawl ralkap neh ding, thah ding kha si mai, kan thah lo cun kan neh thei nawn lo ding ti kha si mai ih, cute Khristian dinhmun pakhat nih himi hi kan tuah ding a si maw? Asilole tu ah hi Khristian ram a simi USA in hi Muslim ram a simi Iran an kapmi pawl hi a poi lo, annih cu zum lotu Muslim an si kan ti men in a tawk maw? Minung khuaruahnak men in hi teh kan lairel menmi hi Pathian ih lungkimpimi teh a si pei maw? A thukam hlun ahcun thah awknak ti hi Pathian amah khal in a thu ngai lo le a ral pawl cu thahnak pawl ih kan hmu ko nain, thukam thar kan zoh asile Jesuh Khrih ih thucah tami Thuthang Ṭha pali sungah siseh, culo Thuthang Ṭha ah Paul, Peter le James le Paul ih nganmi sung khalah midang nunnak lak ding, midang thah ding ti hi a um hrimhrim lo ih, Jesuh Khrih amah rori khal in a cahmi cu nangmah le nangmah na duhdawt vekin in nen duhdawt ding tiah, Bawipa Pathian kha kan duhdawt ding tiah Jesuh ih cah tami cu Pathian ih duhdawtnak a si. Curuangah duhdawtnak lawng hi kan karlak ah thuneiter lairel ding hi a si. Tulaifang kan dinhmun ah hin thah awk dingin nasa takin tha pek awk cu si lo nain, hi ral pawl, himi pawl hi kan kap that a ṭul, kan do a ṭul ti lawngte hi kan thinlung ah a khat ih kan Laimi boruak khalah hin Pathian thu ih in khuhsihnak in hi nainganzi, hi do awknak, hi kap that awknak, pakhat le pakhat nehtu si duhnak thinlung pu in kan nun hi a luah khat tuk tikah Pathian thu hi cu a mingmen Khristian vek pungsan in kan kut khat talami a kai lawng kan kai phah ih kan ruangpum a zaten kan ke sin thok, kan duhduhnak kan feh, kan tuah, kan thinlung, kan thuruahnak zaten khalin Pathian thu thawn a peh aw lomi lirte kha thuk takin kan rak lutpi. Nipi ni sun a kim tikah cun biakinn ah kan feh tlang ih Pathian kan thangṭhat, thla kan cam, a mingte lawng hi a tang kan si ko lo maw? Hiti vek ringring mailam ke kan kar tlang a si le te, kan Laimi khal hi 95 za khainung Khristian kan simi hi tunu kum 10 kum 20 ah hin a ming lawng tang ding ih kanmah sung ih minung pawl hi cu kap awk, thah awk, lal bawi cuh awk in kan buai ṭheh ko lo pei maw? Ziang ruangah ti si le Pathian a hlal nawn lo ahcun kan Chin ram, kan Chin minung sung khalah hin kah thah awk, asilole Pathian duh lo zawng ih kekar, leilung tlun tisa nomnak zawng ih Satan pai lungawi zawng in ol aisam takin ke kan kar tlang mai ko lo pei maw? Cucu ziangah si le tuih ni kan dinhmun, tuih caan ih kan cangvaimi, kan thuruahmi, kan tuahtuanmi pawl hi mailam ih thaizing, maizarh, maithla, maikum, tunu kum 10, kum 20, kum 50, kum 100 ah kan at leh dingmi, kanmah ih si lo hmanah kan fale, kan tu le pawl par ih a rah suak leh dingmi kha tuni ih kan phun reromi pawl hi a zaten cu a si lo ding nain tampi nih hin a sign a si. Curuangah tuni ah Laimi Khristian pawl khal tu ka simmi hi nainganzi shutdown siseh, thil dangdang a si lo, biaknak shutdown, Bible, kannih cu a nung Pathian zumtu kan si ruangah Khristiannak, biaknak shutdown in ka simmi a si. Curuangah kan kawhhran cio ah siseh, kan kawhhran upa, kan pastor in kan zapi nih thu kan ruat tlang tikah a cang thei tawkin a ziangtin kim ah hin Bible hi kannih ih kan kaihhngetmi a si ruangah, a bikin Baptist in ta cun kannih ih kan kaihhngetmi ziang si, Bible hi si. Bible thuneihnak hi kannih hrangah a hlal bik a si cu. Curuangah khan ka, cucu ka tin ka ti tak Baptist lawng a si lo, Khristian muahmuah hi Bible thuneihnak hi a sang bik a rettu kan si ko. Cuti kan si len, cutin kan si ruangah thu kan ruahnak nainganzi, badazi, lumiuzi, sipuaizi, ziangkim thu kan ruahnak ah hin Pathian nih a duh pei maw? Pathian ih lungkimmi a si pei maw ti hi Bible ih zoh hliah ringring a ṭul. Bible kan zoh tik khalah kanmah ih duhnak, kimnak ding fang ih duhtawk ih kai ding khal a si lo ih, Bible ih simmi hi himi a si maw? Thlarau Thianghlim ih hnaṭuannak, Thlarau Thianghlim ih simnak, Thlarau Thianghlim ဖွံ့ပြခြင်း ပေါ့နော်, amah ih nunzirhnak lamhruainak thawn Baibal hi kan thlun ding hi a si rimrim lo so kho. Cuti si lo ih Baibal siar ih mah tisa duhnak ih zirhmi in duhtawk ih kan kai a si le Baibal hi an ti ṭheu vekin duhtawk ah mai duhduhnak ah sim theih, man theih a si. Cang bung khat sung ihsin, a cang khat sung ihsin a sapai word khat word nih te duhtawk ah hin lak men a theih. Cucu a dikmi context a si lo. Ya, a dikmi thawn kan nun hi kan rem tlang pei uh si ti te kha ka simmi kha ziang si mai a point thupi bik ka ret duhmi cu mah le mah a that awmi Khristian hi van a kai pei maw ti thawn le midang a thattu Khristian hi van a kai cuang ve ding maw? Mah le mah that awk a poi Pathian ih a hua a duh lo vekin midang that khal hi Pathian ih duhmi hi a si rimrim ve lo ding ti hi cu kei cun 100 ah 100 ka zum a si.